Pemerintah Kabupaten Badung mautsaha yéning akéh pengangguran jagi nedunang 0,31% ring warsa 2021 sané jagi rauh. Antuk punika makudang-kudang pangupaya kalaksanayang, silih tunggilipun antuk pelatihan kerja majeng krama. Kepala Dinas Perindustrian dan Tenaga Kerja Kabupaten Badung, Ida Bagus Oka Dirga maosang, saking data Badan Pusat Statistik, akéh pengangguran ring warsa 2016 wantah 0,34% ring Badung, sang ring warsa 2021 akéh pengangguran kaptiang nedunang dados 0,31%. Ngardi parindikan punika, anggannyané nglaksanayang makudang-kudang pangupaya mangda sida nincapang daya saing kramaipun. Makudang-kudang pangupaya sampun kalaksanayang antuk makatah program, mawit saking magang kerja ring Jepang, pelatihan antuk maparekanti sareng balai latihan kerja, kantos ring pelatihan nyait, mekanik, wiadin pelatihan tenun. Antuk makatah pangupaya punika, anggannyané mastikayang yéning salami limang warsa punika, akéh pengangguran janten prasida kakirangin ring warsa 2021, nganutin sareng RPJMD Semesta Berencana Kabupaten Badung. Saya sampaikan tadi, dengan berbagai program kegiatan saya sampaikan tadi, ada pemagangan, pengirim tenaga kerja ke Bandung, kemudian melakukan pelatihan mekanik, sepeda motor, kemudian menjarit, pelatihan tenun dan sebagainya, ini kita lakukan. Ini banyak-banyak yang kita lakukan sehingga target kita dalam kurun waktu 5 tahun ini, mudah-mudahan situasi dan kondisi yang normal, tidak ada gangguan dan yang bersangkutan force majeure dan sebagainya, saya kira bisa penuh menjadi 0,31 ini tadi. Ida Bagus Oka Dirga ngwewehin selah sané kapolihang pamikarya ring Badung majanten akéhan saihang ring kawéntenan sané ngruruh pikaryan ring Badung. Parindikan puniki kabuktiang ring pamargin job fair ring makudang-kudang galah sané sampun lintang. Selah pikaryan sawatara panyiuan, nanging sané naptar wantah akidik pisan. Antuk punika ring salaturipun, Ida Bagus Oka Dirga ngaptiang majeng ring krama mangda midabdabin angga majalaran antuk nincapang kawagedanipun nganutin ring pabuat pasar. Suparyana miwah Angga.